Унпа пӗрле телейлӗ самант сунатӑп ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑн телекуравҫисене. Ҫак асамлӑ самантра саламсенчи ӑшӑ та илемлӗ сӑмахсене эпир сирӗнпе тӗнче тӑрӑх вӗҫтерӗпӗр. Хисеплӗ куракансем! Ҫывӑх та юратнӑ ҫынсене эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра ӑшшӑн саламлама пултаратӑр. Урамра тӗлӗнмелле ҫанталӑк хуҫаланнӑ вӑхӑтра чунри ӑшӑ сӑмахсене те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма илсе ҫитерес килет. Тӗлӗнмелле илемлӗ кун, кӑмӑлтан юратакан, чӗререн хисеплекен, чунтан хаклакан, ырӑ та ӗҫчен, хастар та вашават, ӑшӑ кӑмӑллӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра. 1943 ҫулхи майӑн 11-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Ҫӳлтикасси ялӗнче Павел Ивановичпа Матрена Ильинична Крыловсен ҫемйинче ҫуралнӑ Юрий Павлович Крылова саламлама васкатпӑр. Йывӑр пурнӑҫпа ҫитӗнсе ура ҫине ҫирӗппӗн тӑма пултарнӑ Юрий Павлович 75 ҫула ҫитрӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тата нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн нумай Хисеп грамотипе чысланӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн юбиляр Юрий Павлович Крылов ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Юрий Павлович спорта питӗ юратать. Йӗлтӗрпе чупассипе те, ишессипе те яланах малти вырӑнсене тухать. Унсӑр пуҫне вӑл общество ӗҫӗсене те хастар хутшӑнать. Пурнӑҫ пӗрре те, телей вара тӗрлӗ, теҫҫӗ ваттисем. Ҫӗр ҫинче хавасланса пурӑнни, ӗмӗтленни, куллен-кун ҫитсе пыни, ҫирӗп ӑс-тӑн, ырӑ тус-тӑван, юратнӑ ҫемье, ӑшӑ кил-ҫурт пурри чӑн-чӑн телей. Юрий Павловичӑн ҫакӑ пӗтӗмпех пур темелле. Пурнӑҫ тӗрекӗпе ҫут тӗнче илемӗ уншӑн юратнӑ арӑмӗ тата ачисем. Савнӑ мӑшӑрӗпе Маргарита Аверкиевнӑпа вӗсем Павел ывӑлӗпе Елена хӗрне тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Нумаях пулмасть ҫак мӑшӑра хаклӑ тӑванӗсем кӗрекене пуҫтарӑнса ылтӑн туйпа хӗрӳллӗн саламларӗҫ. Юрий Павловичпа Маргарита Аверкиевна паянхи кун икӗ мӑнукӗпе чунтанах савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Юрий Павлович Крылов пирки сехечӗ-сехечӗпе пӗр чарӑнмасӑр калама пулать. Тус-тӑванӗсемпе те пуян вӑл. Пурте ӑна чӗререн хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн ырӑ кӑмӑлӗ пирки калама вара ҫӗр ҫинчи пин-пин сӑмах та ҫителӗксӗр пулӗ. Унӑн ҫепӗҫ чунӗ кашни ҫынна ӑшӑлӑх парнелет. Савӑк йӑл-кулли, ырӑ сӗнӳ-канашӗ, вӗрентсе калани пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑрать. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр Юрий Павлович Крылов. Сана юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма, ӗмӗтсене пурнӑҫласа пыма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Санӑн ырӑ та уҫӑ чун-чӗрӳне яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Санӑн ырӑ пурнӑҫу савӑнӑҫпа яланах тулли пултӑр. Мӗн пур япӑххине манса, лайӑххине чунра упраса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе сывлӑхпа ҫеҫ утмалла пултӑр. Кашни ҫӗнӗ кун сана ҫутӑ телей парнелетӗр. Чун-чӗре хавасланса юрлатӑр. Саламлаканӗсем Юрий Павловичӑн пиччӗшӗсем, шӑллӗсем, йӑмӑкӗ, кӗрӳшӗ, кинӗ, мӑнукӗсем, юлташӗсем. Унтан кун иртсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Юрласа йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракала касса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракала касса килет. Кала хут кулмас, янра хут кулмас, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Кала хут кулмас, янра хут кулмас, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Ярабар, ярабар, ярабар. Пӗтӗм туйсене, паллӑ кунсене хут купӑс илем кӳрет. Пӗтӗм туслӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм туслӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Хут купӑса тытар-и те савӑк юрӑ пуҫлар-и, хамӑр савнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурӑнар-и. Яра пар! Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑванӗсене савӑнтар. Ӑшӑ сӑмахсенчен хатӗрленӗ черетлӗ салама вулама васкатӑп. Ку ҫырӑва чи ҫывӑх та юратнӑ ҫын ячӗпе шӑрҫаланӑ. Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виктория Алексеевна Тихоновӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Хаклӑ, юратнӑ, ытарайми шанчӑклӑ тусӑм Виктория. Тӗлӗнмелле илемлӗ ҫурхи кунпа пӗрле тӗл килет санӑн ҫуралнӑ куну. Уяв ячӗпе чун-чӗререн хӗрӳллӗн саламлатӑп. Санӑн ытамсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх пултӑр. Ырлӑхпа-пурлӑхпа пурӑнма сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр. Вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек иксӗлми тапса, телейӳ тӑкӑнса тӑтӑр. Санӑн ҫывӑх ҫыннусем ҫумра пулччӑр. Шанчӑклӑ тусӑн хакӗ ҫук теҫҫӗ, ахаль каламаҫҫӗ. Виктория Алексеевна, эсӗ маншӑн Турӑ парнеленӗ хӗр-тантӑш. Санпа калаҫмашкӑн, йывӑрлӑха ирттермешкӗн, савӑнӑҫа пайламашкӑн питӗ ҫӑмӑл. Эпӗ санпа чӑннипех те мухтанатӑп. Манӑн тусӑм тӗлӗнмелле пултаруллӑ хӗр. Вӑл шкула ылтӑн медальпе тата хӗрлӗ аттестатпа пӗтернисӗр пуҫне спортра та пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ. Виктория Алексеевна аслӑ разрядлӑ йӗлтӗрҫӗ. Унсӑр пуҫне унӑн ГТОн ылтӑн знакӗ те пур. Маттуррине пулах вӑл хулари аслӑ вӗренӳ заведенийӗнче пиллӗк паллӑсемпе вӗренет. Курс старости шутланать. Ташлама та, юрлама та пит ӑста манӑн тусӑм. Виктория Тихонова Раҫҫей чӑваш пики 2015 конкурс ҫӗнтерӳҫи. Уншӑн савӑнмалли сӑлтавӗ ҫав тери нумай. Юлташӑм, Виктория, сана эпӗ ҫут тӗнчене килнӗ ятпа чунтанах саламлатӑп. Утас кун-ҫулу такӑр пултӑр санӑн, ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр. Чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫалантӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Кӑмӑлу тулли пултӑр. Пурнӑҫӑн ҫулӗпе тӗрӗс-тӗкел утма вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Эсӗ ҫак пурнӑҫра телейлӗ ҫын. Санӑн юратнӑ аннӳ, шанчӑклӑ тусусем, ҫумра ҫывӑх тӑванусем пур. Вӗсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал та ҫирӗп сывлӑх сунатӑп сана. Нихӑҫан та ан чирле. Сӑн-питӳ ҫутӑ йӑл-кулӑпа тултӑр. Куҫусем телейпе ҫиҫчӗр. Эпӗ сана питӗ хытӑ юрататӑп. Ҫуралнӑ кун ячӗпе, Виктория. Каҫ енне сулӑнчӗ кунӗ тӗтре хӑпарать. Ял урамӗ чӗнтӗрлӗ чаршавпа карать. Ҫӑлкуҫ енчен хӗвелпе сар хӗр хӑпарать. Васкамасӑр киле енне юрласа утать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем. Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Хӑвӑрт ҫилпе хура лаши ӗрӗхсе чупать. Пӗлекен ҫулпа пӗр ҫул мар ҫав яла васкать. Сар йӗвене каччӑ тытнӑ ҫил пек шӑхӑрать. Сар хӗре хӑй килни ҫинчен пӗлтерсе пырать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем. Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Ах, мӗнле хумхантарать-ҫке тӗл пулнӑ самант. Тӗтре те сирӗлсе кайрӗ, каҫ уярланать. Хӗрӗ каччине ачашшӑн куҫӗнчен пӑхать. Пӗр сӑмах кирлӗ пулмарӗ, хӗр качча савать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем. Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем. Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем. Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем. Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Атте-анне пурри телей, атте-анне пурри ӑраскал. Хамӑра ҫуратса ӳстернӗ атте-аннерен пахи никам та ҫук. Яланах вӗсен ӑшшине, кирлӗ канашӗсене туйса тӑрас килет. Эпир ҫав тери телейлӗ ачасем. Мӗншӗн тесессӗн тӑван килте пире атте-анне яланах кӗтеҫҫӗ. Акӑ, ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче те Канаш районӗнчи Чакаҫ ялӗнче пурӑнакан Яковлев Михаил Тимофеевичпа Яковлева Нина Павловна пӳрт тулли хӑна кӗтет. Сӑлтавӗ пирӗн юратнӑ анне, асанне, кукамай, савнӑ мӑшӑр хӑйӗн 80 ҫулхи юбилейне уявланинче. Аттепе анне пӗр-пӗрне куҫпа сӑнаса, чун-чӗрепе савса 1965 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче пӗрлешнӗ. Ҫак юратӑвӑн тӗпренчӗкӗ ачисем. Виҫӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл парнеленӗ вӗсем ҫут тӗнчене. Атте-анне пехилӗпе ҫитӗннӗрен ачисем те пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупаҫҫӗ. Виҫӗ ывӑл салтака юрӑхлӑ пулса хӑйсен арҫын тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӗрӗсем вӗренсе хӑйсен валли юрӑхлӑ ӗҫ суйласа илеҫҫӗ. Анне пирӗн ӗҫ ветеранӗ. Ҫак 40 ҫулхи ӗҫ стажне тӑван колхозра, унтан почтальонӑн йывӑр сумкине 20 ҫул ытла йӑтса ырми-канми ял халӑхне хаҫат-журналпа тивӗҫтернипе илет. Шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа, таса чунпа туса пынӑшӑн ӑна ялта ватти-вӗтти пурте пӗлеҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем туса пынӑшӑн медальсемпе Хисеп грамотисем илме тивӗҫлӗ пулнӑ пирӗн анне. Анне хӑйне телейлӗ те пуян тет. Телейӗ унӑн 53 ҫул юратса, савса пурӑнакан мӑшӑрӗпе ачисем. Пуянлӑхне вара вунтӑватӑ мӑнукӗ кӗреҫҫӗ. Ырӑ шухӑш-ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Мӑнукӗсен ачисене те утӗкки сиктерме ӗмӗтленеҫҫӗ. Юратнӑран та юратнӑ аннеҫӗм. Тата нумай-нумай ҫул пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑрччӗ сана. Эсӗ пирӗн пурришӗн эпир савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр, ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса. Телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр, ҫапла калатпӑр ыр сунса. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кинӗсем, ывӑлӗсемпе кӗрӳшӗсем тата вунтӑватӑ мӑнукӗ. Ун ячӗпе эфира пӗр-пӗр илемлӗ юрӑ кӑларма ыйтатпӑр. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӗрпе пӗрре, сӗркепе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, саркепе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Литературҫӑ. Мӗн сӑлтав хирӗҫме, мӗн ҫитмест этеме, хисеплер ваттисен сӑмахне. Темӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Чиркӳпе пӗрре, сӗркепе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Пӗр-пӗрне хисеплер, пурнӑҫа юратар, юрамасть тӗнчене аркатма. Темӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӗркепе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Вот ҫапланасем, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Темӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӗркепе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар.